Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhia tus, kuv yog kawm xib hwb Ntxoov Lis Yaj. Kuv zoo siab kawg nkaus uas nej txhua leej txhia tus tshwj nej lub sij hawm los nrog kuv nyob ua ke thiab kawm Vajtswv txoj lus ua ke rau hnub no na. Es zoo siab tos txais tag nrho sawv daws txhua leej txhia tus na. Cov phooj ywg sawv daws, zaum tag los no kuv qhia txog hais tias muaj ib qho uas dab tsis xav kom koj thiab kuv peb paub na. Mas qhov no mas dab npog tuag nthi li os. Qhov uas dab tsis xav kom peb paub, qhov ntawd yog dab tsi? Raws li zaum tag los no peb kawm na, mas qhov ntawd mas yog tsis xav kom peb paub hais tias dab ntshai Tswv Yexus uas yog Vajtswv kawg nkaus li, thiab dab nyoog Tswv Yexus kawg nkaus li no los mas. Tab sis mas peb muab kawm tag lawm ces peb paub na. Dhau li no mus na, tshuav ib qho ntxiv uas dab npog tuag nthi, dab tsis xav pub kom peb paub os, qhov no yog dab qhov secret na no. Mas qhov ntawd yog dab tsi thiab? Mas hnub no na peb los kawm qhov thib ob uas dab muab npog uas yog dab qhov secret, dab tsis xav pub kom peb paub na. Dab mas dab paub hais tias qhov ntawd yog dab tsi na, rau qhov tias yog dab qhov cuv on no. Ho dab paub hais tias Vajtswv paub os, tiam sis dab paub hais tias koj tsis paub, ces dab yuav npog tuag nthi ua txhua yam txhua tsav kom koj tsis txhob paub thiab tsis muaj hnub paub txog li ntag. Dab thiaj khoom tau koj, tswj tau koj, hem tau koj kom koj ua lub neej nyob qab tswj hwm ntawm dab mus tag koj sim neej. Cov phooj ywg sawv daws, koj puas tau npaj txhij? Es hnub no peb yuav muab dab lub niag qe no, qhov niag secret no nthuav kiag kom txhua leej txhia tus paub es txij hnub no mus ua neej tsis txhob ntshai dab ntxiv lawm. Yog koj ready lawm thiab no ces peb kawm ua ke na. Ua ntej peb saib Vajtswv txoj lus txuas ntxiv mus no ces thov caw nej txhua tus koom siab nrog kuv thiab peb thov Vajtswv ua tus coj peb txoj hau kev rau hnub no na. Tus Tswv, thov koj nyob nrog nraim kuv uas yog tus qhia koj txoj lus. Thov coj kuv thiab pab kuv kom qhia tau raws nraim li koj tus dej siab ntag. Dhau li no mus thov pab peb cov uas kawm cov uas mloog, qhib peb lub siab sab ntsuj plig kom peb to taub koj txoj lus tseeb thiab meej. Thov rhuav tshem tej kev tab kaum kom yaj xam ploj mus es peb thiaj li nkag siab rau koj txoj lus. Thov hloov peb lub neej los ntawm koj txoj lus hnub no. Peb thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Lub ntsiab lus hnub no peb kawm ces yeej tseem yog lub qub uas yog qhov dab tsis xav kom koj paub uas yog part thib ob lossis ntu thib ob na. What demons don't want you to know, part 2 na. Peb los saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 8 nruab nrab ntawd mus na. Mas nws hais li no na, kuv nyeem ntawm phau Meskas uas yog phau NIV os. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. Txhais ua lus Hmoob mas yog li no na, qhov uas Vajtswv tus Tub los rau ntiaj teb no yog los rhuav dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm kom puas tsuaj. Vaj Lug Kub hais ntawm no mas nws hais tias Yexus los mas tsis yog lam los, tsis zoo li peb ib txhia neeg es nyob ntiaj teb no tsis paub qab hau lossis tsis paub qab hau es tsis paub ua neej es lam tau lam ua no na. Tsis yog tias Yexus nyob saum ntuj es tsis paub nyob es mus mus los los dhuav dhuav nkees nkees ces a leej txiv, tsis muaj dab tsi ua saum ntuj no ces koj kam ces kuv ncig mus hauv ntiaj teb ib nyuag ntus no na, tsis yog li no. Yexus los mas Yexus muaj hom phiaj os. Yexus tab meeg los rau hauv ntiaj teb no mas yog los ua dab tsi? Kuv rov qab nyeem dua cov lus Hmoob uas kuv txhais na. Qhov uas Vajtswv tus Tub los rau hauv ntiaj teb no yog los rhuav dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm kom ua li cas? Kom puas tsuaj. Yexus tsis yog los rhuav kom hais tias nyuag uas muaj ntsis caws muaj ntsis ntsws li tej paj nroj tsuag uas tshav ntuj ziab ib nyuag ntsws ib nyuag caws, lossis zoo li tej tsheb uas ib nyuag txhuam es khi lossis ib nyuag txaij lawm xwb. Yexus los rhuav mas los rhuav kom puas tsuaj ntag. Zoo li tej vaj tej tsev uas peb tso nplaum rau tawg es ua nws ntsoog ntxaws ntag. Zoo li tej lauj kaub tais diav peb rho rauj rau ua nws ntsoog ntxaws tsis tshua li ntag. Puas tsuaj no mas yog txhais tau tias puas tag es sawv tsis tau, kho tsis tau rov qab rau lawm na. Mas Yexus los rau hauv ntiaj teb no mas yog los ua dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm kom tias puas kiag, ciaj tsis tau, sawv tsis tau, rov qab los ua hauj lwm li qub yav tag los mus lawm. Qhov tias los rhuav dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm kom puas tsuaj ces yog li no ntag os, mas to taub meej meej li no cov phooj ywg sawv daws os. Dhau li no mus na, ib nqe Vaj Lug Kub ntxiv kuv xav kom peb los mus saib na mas yog Kaulauxais tshooj 2 nqe 15 na. Kuv yuav coj peb nyeem ntawm phau New Living Translation na. Mas ntawm phau Meskas mas nws hais li no na. He no mas yog hais txog Tswv Yexus ntag. He disarmed the spiritual rulers and authorities. He shamed them publicly by his victory over them on the cross. Muab txhais lus Hmoob na, nws uas yog Tswv Yexus na, muab cov thawj coj thiab cov tswj kav sab ntsuj plig txo hwj chim poob tag. Nws ua rau lawv poob ntsej muag tab meeg sawv daws lub qhov muag pom los ntawm nws txoj kev kov yeej lawv saum tus ntoo khaub lig. Vaj Lug Kub qhia hais tias Raws li Yexus nws los rau hauv ntiaj teb no uas peb nyuam qhuav hais tag los na, los mus rhuav dab ntxoog tes hauj lwm kom puas tsuaj na, nws rhuav thaum twg? Nws rhuav thaum nws tuag saum ntoo khaub lig ntag, thiab nws nyob hauv lub qhov ntxa peb hnub nws sawv rov qab los. Nws rhuav kom dab ntxoog tes hauj lwm puas tsuaj tag ces yog rhuav thaum no ntag. Mas thaum nws los tuag saum ntoo khaub lig mas nws los rhuav dab ntxoog tes hauj lwm. Mas ua li kuv hais puag ta ua, tsis yog rhuav kom ib nyuag ntsws, ib nyuag caw, ib nyuag khi, ib nyuag uas phem phob tsis zoo xwb, ua kom puas tsuaj tag nrho mus li li na no. Mas nws hais no, nws txoj kev tuag no muab dab ntxoog txo hwj chim, mas tsis ib tug dab uas yog tus thawj dab xwb, cov uas yog thawj coj, cov tswj kav no, ces hais txog dab ntxoog thiab txhua txhua tus dab uas yog muaj meej mom li na, kom lawv tej hwj chim mas poob tag, poob meej mom tag, poob hwj chim tag li. Txhais tau tias lawv lub meej mom tsis nyob li qub lawm, lawv lub hwj chim kav tsis tau li qub lawm, lawv quab yuam caij tsuj tsis tau li yav tag los mus lawm no. Lawv siv lawv cov hwj chim tsis tau li yav tag los mus lawm. Qhov tias muab txo hwj chim poob tag no ces yog li ntawd na. Ok, dhau li no mus no, qhov no ua rau lawv poob ntsej muag, txhua leej txhia tus puav leej pom tag no. Mas nws ua qhov no mas yog ua saum tus ntoo khaub lig ntag no. Mas cov phooj ywg sawv daws, kuv qhia koj li no na, hnub no tus dab Ntxwg Nyoog thiab nws tej nyuag thawj coj dab uas tswj kav qhov txhia chaw thiab tej nyuag lub noob uas qis qis dua ntawd na, poob hwj chim tag, poob ntsej muag tag. Lawv tej nyuag hwj chim lawv muaj ntawd, lawv tej nyuag uas meej mom lawv muaj ntawd ua tsis tau dab tsi, ua tsis tau ib qho nyuag qhov twg rau koj ntxiv li lawm na no. Tab sis mas vim peb tsis paub lossis vim koj tsis paub no ces koj pheej xav hais tias lawv tseem muaj hwj chim, lawv tseem muaj meej mom li qub no na. Tab sis lawv tsis muaj lawm na. Qhov no qhov tseeb tseeb uas Vajtswv txoj lus peb kawm ntawm no hnub no qhia rau koj thiab kuv peb paub na. Mas cia kuv muab piav li no rau peb kom peb to taub na. Thaum kuv tseem yau na, mas kuv thiab kuv cov nyuag phooj ywg ob peb tug nyuag uas sib luag zos li kuv peb muaj li tsib rau xyoo ntawd na, no mas peb pheej nyiam mus rau pem tshawj na no. Ces peb cov nyuag tij laug muaj ib nyuag mas nws pheej nyiam nyiam muab ib lub nab kaj lossis ib lub mask na uas yog tus dab na coj los mus looj, ces nws muab cov nyuag khaub ncaws uas yog ntaub dub coj los looj thiab. Ces peb pheej mus ncig ua si pem tshawj ces muaj ib hnub ces nws cia li hnav ces khaub ncaws thiab looj lub niag ntsej muag lossis nab kaj dab ntawd los hem peb no. Ces yog hem peb mas peb mas ntshai tsis ntshai mas fua ciaj fua tuag tawm hauv tshawj los mus na. Mas ua li peb yog yuav hais tias poob plig tau ces poob plig tag li lawm no los mas ntshai ib ce tshee hnyo na no. Ces peb khiav tawm los mus lawm, tab sis mas muaj ib hnub na no, kuv mus ncig ces txawm hnov yawg thiab ib tug tij laug nkawd sib tham hais tias, yawg, cov nyuag kwv ntawd mas kuv looj lub niag nab kaj no, kuv muab cev ntaub dub no coj los mus looj kuv, kuv hem lawv mas lawv mas ntshai tsis ntshai mas khiav ciaj khiav tuag fua siab rau ub rau no mas zoo saib twb txaus luag tiag tiag li os no. Yawg txawm hais li no rau tus tij laug tod no. Ces kuv hnov ces kuv paub tias, o, nyuag tij laug no yog tus ua rau peb xwb los sav, kuv xav peb nim xav tias yog dab tiag tiag no peb thiaj ntshai fua siab khiav ciaj khiav tuag li os. Ntuj, lwm zaus yog hem peb dua mas kuv ua kom yawg paub kiag los no. Ces kuv hnov nkawd tham li no tag ces kuv thiaj li rov qab los mus lawm. Ces kuv los mus tham rau kuv cov nyuag phooj ywg mas kuv hais li no rau lawv na, lwm zaus peb pom nyuag dab no khiav hauv tshawj, hnav cev khaub ncaws dub no looj lub nyuag nab kaj no ces nej ua li kuv qhia nej ua na. Peb khiav tawm plaws rau nraum zoov ces tig kiag lub ces kaum tod ces kuv ua li cas ces nej ua li ntawd ntag na. Ces lawv tias ua li mas. Ces kuv xuas cov nyuag kwv peb mus ces muaj ib hnub ces peb txawm mus rau pem tshawj dua ces yawg txawm tawm plaws los ces looj lub nab kaj dub nciab uas tuaj kub rhi ntawd ces hnav ces khaub ncaws dub nciab thiab ces muab peb caum ces kuv tias khiav cov yawg no ces peb ua txuj khiav ces tawm plaws nraum zoov ces tig kiag lub nyuag ces kaum tshawj ntawd ces yawg los mus ces yawg tshwm plaws no ces peb tsa hlo qws rau ces tus twg los tus rho hlo qws xwb ces yawg txhos caug ntua thoj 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 thoj, yog kuv xwb, yog kuv xwb no ces yawg hle los yawg lub ntsej muag tsis yog dab, tsis yog dab, yog kuv xwb no na. Ces thaum ntawd ces peb tsa hlo qws tag nrho rau ces peb tias ua kom tuag kiag saib no, yog tij laug no ces ua saib tsis taus peb no tab sis mas peb xav xav peb thiaj li hais tias kav liam, zaum no ces nws paub ces yuav tsis thab peb ntxiv lauj no ces peb thiaj li cia li, ces yawg thiaj li dim zaum ntawd os no. Mas kuv hais rau nej ne, qhov kuv piav no mas tseem ceeb heev rau koj thiab kuv peb sawv daws rau qhov hais tias dab ua li ntawd na, dab tsis muaj hwj chim lawm. Vajtswv twb muab dab rhuav, dab twb poob ntsej muag, dab lub hwj chim tsis nyob li qub lawm, dab lub meej mom tsis nyob li qub lawm, tab sis mas dab tseem hem tau peb ntshai li qub no, rau qhov tias peb tsis paub hais tias dab lub hwj chim meej mom raug muab txo twb poob lawm, ces peb tseem niaj hnub khiav li qub. Tab sis kuv hais rau nej ne, Yexus twb muab dab lub ntsej muag rhuav lawm. Peb twb paub pom tshab plaws hais tias nyuag dab no tsis muaj hwj chim lawm, tsis muaj meej mom lawm, ua tsis tau dab tsi rau peb lawm. Mas hnub no tsa hlo qws, Ntaus kiag xwb ntag. Tus qws yog dab tsi? Tus qws ces yog Yexus lub npe na. Tus qws ces yog Vajtswv txoj lus, yog Vajtswv rab ntaj ntawd. Koj tuav kiag Vajtswv txoj lus ces koj tawm tsam kiag xwb ntag. Koj tuav kiag Yexus lub npe ntiag kiag xwb ces dab zaum ntua xwb ntag. Mas cov phooj ywg sawv daws, hnub no txhob ntshai dab ntxiv lawm. Dab poob ntsej muag, dab poob hwj chim, dab poob meej mom lawm. Qhov no koj yuav tsum paub meej meej es hnub no txhob khiav dab ntxiv lawm. Txij hnub no mus tsuas muaj dab yuav thov lo lus lawm xwb, los ntawm Yexus lub npe, los ntawm Vajtswv txoj lus na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj na. Yog koj yog ib tug niaj hnub ntshai dab yav tag los mus, hnub no txhob ntshai ntxiv lawm os. Yog koj yog ib tug ntseeg na, tuav qhov tseeb tseeb na, paub qhov tseeb tseeb uas peb kawm hnub no. Yog koj yog ib tug tsis tau ntseeg Vajtswv no ces kuv thov nqua hu koj na, qhib koj lub siab txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv tus Cawmseej na. Yog koj nyob rau hauv Minnesota no no ces thov caw koj tuaj koom peb es peb yuav thov Vajtswv pab rau koj na. No, ho nej cov nyob txawv teb chaws los peb yeej pab tau nej ib yam nkaus li na, tsuas yog tias nej tuaj koom tsis tau peb lawm no xwb os. Es txawm nyob deb nyob ze los tiv tauj peb raws li peb tus email uas nej pom ntawm no na, uas yog ltc@ltc.church, ltc@ltc.church, lossis mus rau peb qhov website uas yog www.ltc.church, www.ltc.church. Es peb txaus siab yuav thov Vajtswv pab rau koj thiab coj koj los ntseeg Vajtswv kom koj muaj yeej na. Mas hnub no na, txhob ua lub neej swb dab ntxwg ib zaug ntxiv lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhia tus, peb sib ntsib dua lwm zaus na.